Assalamualaikum guys. Halo, selamat siang. Jumpa lagi dengan Heri di IDW Motovlog. Hari ini kita akan reading bareng lagi guys. Masih bersama Babang Unyel 99 Motovlog guys. Hari ini kita akan reading di kawasan Danau Maninjau guys. Dari Puncak Lawang ke Danau Maninjau guys. Di Danau Maninjau ini sangat terkenal dengan kelok 44. Ini udah kelok 43 ini guys. Kelok 44 dengan pemandangan yang indah guys. Sebenarnya ini dari puncak bukit ini guys. Kita kelok 44 itu dari puncak bukit, menurunin bukit sampai ke bawah guys, sampai ke danau, sampai ke pinggir Danau Maninjau guys. Jalanannya nggak terlalu besar guys, untuk bus belum bisa lewat sini guys. Ini kelok 42 guys. Wah, hari ini kayak cuacanya mendukung sekali ini. Sangat cerah. Masih hati-hati ini guys, jalanan nggak hafal ini guys. Belokannya kan. Kelok 33 guys.
jam di sini guys. Teman-teman yang dari luar pengen tahu jalan menuju Danau Maninjau kalau dari Bukit Tinggi, pantengin terus video ini guys. Atau teman-teman yang di rantau yang kangen dengan jalan menuju Maninjau, pantengin juga videonya guys. Jangan lupa ya guys, di subscribe, like dan komen. Kelihatannya lebih seru mendaki lah ya di sini. Baru kelok 28 guys.
sampai kilo 19 guys. Tinggal 15 kilo lagi guys. Yep. Ada jalan terbaik, ada jalan terbang ternyata guys. Jadi kalau musim hujan cukup berbahaya juga ya lewat sini. Kilo ke-6 guys, berarti sisa 5 kilo lagi.
katanya ini juga bekas longsor dulunya ini guys, tapi udah dicor lagi. Belum lah. Ya. Akhirnya sampai di bawah guys. You've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. They said, be meek. Look beneath the bed before you go to sleep. Keep on, I shine. You'll surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle, I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. You won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes.
Ada. Assalamualaikum. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light